Rohingya dusmonottu, Borma sorkaror zulum forai no fela, forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya discussion group or báiyain? Acá gorí de bála asó buli. Toi mor báiyain, mui de asé kessú sual asali gorim onoráttu mor báiyain. Fottí uggwá báiyaindóttu zendilla niki de asé, Allaye diyé de demakor mazé zendilla aiyé héndilla gorí de asé, sualor de asé juab ín diba buli acá gorír. Ehón sual gora zadde ki buli hoilé, añár Arkanor mazé beca beci cúndor ekkán zindigi accíl, cúndor ekkán dec accíl, cúndor ekkán ham accíl. Aziya iín bekkín añáráttu sáhar náhar kiyólla óiye? Sáhar náhar kiyólla óiye? E sáhar náhar ónor bawujude añárar honó de asé dam nái. Damó furai giyé goi, hamó furai giyé goi, decó furai giyé goi. Ehón dec onorá bekkúne báfodde ki, dec hoóñtte faiyúm, dec hoóñtte faiyúm. Toi dec hoóñtte faiyúm en hoódde óile, onoráttu yián báfa asé né? Añára dec keéngorí faiyúm de yián báfa nái. Eggúa, uggúa partittú dua yián báfa nái de, añára deccán faiyúm de keéngorí. Zar zar parti loi tete biyasana, zar zar parti loi tete de asé ham gora, zar zar parti loi tete duñra fira, zar zar boitta tete parti. Toi parti ónor mazé aijja añárar ham bonedde ki? Aññí de parti goijjí, aññí ham ki goijjúm de? Iín asé né matát? Matát de iín nái. Allah subhanahu wa taala ye zodi honó partir áte zodi dec luwabar dóile, ar uggúa parti ó partire goilto dibo né? Báiyain, yián sual beca beci zorurot. Yián añáre sualor juab fán diba. Dóro mesal, 10 parti asé. 10 partittú zodi uggúa partiye zodi dec yián zodi azad goré dóile, ar bad baki no partire onorá goilto diba né? Yián sualor juab diya foribó hámaha. Aijjó montor dec azad no. Walakin ze cómot mazé dec azad óibo, hé cómot mazé zodi mesal RSO ye zodi dec azad goijjé dóile, Al Yakinor partire goilto dibo né? Eçé de bekkúne zar zar boitta tete de asé sarán gorí felaiyé. Al Yakinor boitta Al Yakine sarán gorí felaiyé. RSOr boitta RSO ye sarán gorí felaiyé. Numal Hakim parti de asé, Numal Hakim parti sarán gorí felaiyé. Abdul Hakimor parti de asé, Abdul Hakim parti sarán gorí boiyé. Eto dóronor zedún niki de asé parti asé, parti de asé, zar zar parti loiyóre, tar tar de asé, barambukor mazé de asé, sarán gorí felaiyé. Zeén niki Allah subhanahu wa taala de asé, barambukor mazé de asé, nam lekí raijjé, saiya honna, giya kina, khér honna, bura honna, bala honna. Ende asé barambukor mazé lekí felaiyé. Toi hé tunor mazé zaiyóre, Decór mazé zodi zaiyóre, uti golibo, iti golibo, uti golibo, iti golibo, bekkín de golibo. Te tuáñr mazé dec de aró de tabadul de asé beci ói zaiboi goi. Aró de asé zagara de asé beci ói zaiboi. Hé tuáñr mazé hone haré soraibo? Hon dece haré maribo? Hé? Hon baár decót táke de asé añára tuáñrare soraibo? Hé tuáñr mazé ki? Zar zar boitta tare tare mari, hún haraba gorí, intehar boni, jahannamor mazé foóñsa foribo añárattú. Arkan de asé ki ói zaiboi? Arkan de asé háli ói zaiboi goi. Óine no mor báiyain? Ehón parti no. Ehón parti bana foredde no añárattú. Añárattú fura Ruáingga uggúa boniyóre, dec yíanore keéngorí háil gas lagaiyóre keéngorí añára zindigi goijjúm yían báfo. Parti no maijjó. Ek partir ek partir asé ducmon no buijjó. Uggúa partir uggúa partir ducmon buzón mani ki nizor feçor mazé nize suri maron. Yá de héen de noór. Yá e parti ibáre marer, hé parti utare marer, hé parti utare marer. Engori engori mariyóre Ruáingga ókkol de asé duniyattú nissú no fota zaiboi goi. Ar dec hálla lodde. Ó Ruáingga zati, ó beakali, ó bemurat, behamderdi, akol goró. Aññí de añár báiyor uore félai duniyattú. Añár hammán ki? Eé, añár tokiyattán ki? Añáre de tará laibo fúañr laddin. Añár denát ke nái mari félair. Añár denát ke nái asé félair. Añár denát ke nái de asé, ki nam hoó, duk dir. Bafi no farór din badin. Aññí ekká de honó ekká de musibot fore de, añáttu uggúa bái laibo fúañr la. Yián bafi sinta goríyóre solasol goró. Zindigi yián añárattú fura zargói de, Arkan accíl dóra, ek báiyor hásad ek bái, ek báiyor ducmon ek bái, ek báiyor gibot ek bái, ek báiyor dena faron ek bái, ek báiyor óre ek bái. Añára zindigi zargói din. Añár kolobor mazé ki óiye de aññí dabai gorí saiyí né? Añár kolobor mazé ki óiye de añár kolobor tái fusár goijjí né? Añár kolobor tái yián fusár goijjí né? Eggúa báiyolla kiyólla ducmoni gorír aññí? Añár báiyottú añár kolobor tái yián fusár goijjí né? Añár eggúa báiyolla kiyólla hásad gorír aññí? Eé? Tuñí fusár goijjó né? Tuáñr kolobottú tuñí fusár goijjó né, tuñí eggúa báiyolla kiyólla hásad goródde, kiyólla ducmoni goródde, kiyólla gibot goródde, kiyólla yián goródde, kiyólla uán goródde. Fusár goijjíla né tuñí tuáñr kolobottú? No goró fálla. Aijja tuáñr kolobottú tuñí fusár gorí soó sai, aññí iín kiyólla gorídde, aññí ducmoni kiyólla gorídde? Eé, aññí ór tokka kiyólla uiththé saidde? Bekkín zodi dhaktor ar mastor bonódde óile rasta kusai honnúa bonibo Arkanor mazé? Eé? Náki rasta kusai de asé, baár decóttu giya aníba, libar aníba, beton di rakíbolla. Añár decór mazé aññí rasta kusaiyúm de. Añár Arkanor mazé aññí rasta kusaiyúm de. Añáre honíkka gorib hoibar nái. Añáre honíkka de asé hóraf hoibar nái. Añáre honíkka de asé nakes buli hoibar nái. Kiyólla yián añár dec. Yián añár nagi haçar dec. Yián añár bafdadar dec. Añáre honó beçer fua no deké, añáre nakes hoibálla, añáre gorib hoibálla, añáre fokir hoibálla. Dec yián añára nize bade tobah goijjí de dec yiánoré. Oinno maincé tobah goijjé de no. Wallah billah tallah gorí hoói de añár koume goijjé de dec yián tobah. Kessú kessú begairot koum táikke de, kessú kessú beakeli koum táikke de, yiánor zoriya dec tobah ói giyé goi de. Hannasún dec tobah no. Añára hái no zani de, añára soli no zani de. Hétolla añárattú dec giyé goi de. Zendilla niki dec faiyum, héndilla dec fitna tobah óibo. Aññí ekká de hotá hoóir, yián duniyattú, duniyaré fúna zair goi, ze dec niki, zendilla dec añára abbar ehón zibá faiyum, Oinno maincóre loi duk bála, yáto ki añára loi duk bála, dec yían ódode toba ói zaiboi. Kiyólla? Añárar bútore bolonti nái de hétolla. Añárar kolbor bútore hósara asé de hétolla. Añár muhátif óibo de. Zeto tonzimor, ek tonzim buli hás nái. Zeto tonzimor neta ókkol asó, amir ókkol asó, ítarar muhálef. Komandar ókkol asó, komandar bútore bec kom asé. Añí komandar ó sini, onorar fottí tonzimor komandar ó sini, beggún sini. Tóile onora zin hás hás, zinor hotá lowa za, añára hínolla hotá hoiyum de. Onora dec yíanor mazé imma cahada, imma nusrot maile no bocó de. Hás gorí Háfez Ataullah sábore hoódde, one imma cahada, imma nusrot no maijjó de dec yíanor mazé. One añárar hotá loi guccá no óiyo. Añára onorar ducmon no, wallah billah onorar ducmon no. Koumor ittehad, ittefak. Tóile one hone hoódde ki, hoódde yían añárar bafdadinna zomin, miras. Añár bafdadinna zomin, añár bafdadinna miras, en hoiyó. Yían one ekzonor no to bazi. Ó baf, yían one ekzon no to. Onor bafdadinna zomin óibo de, onor bafor ziyán onor gór accíl, híyan mazé zogói. One añára fura Ruáingar zominor mazé ki goródde, abas tulódde. Hás gorí añára onorar mazi mazin bura bála óiye, zeto tonzimottú óiye, kotol zedún óibo goi, añára hín maf gorí di félaiyi onorare. Añára hín saidde no, añára tanatani saidde no. Añára musáfiror báiyaindór lói hotá no hoiyúm. Añára honikore dhoraidde no, onora mari félaile mari félogói, yían saidde no. Bangladecor hókumote mari félaile marogói, yían saidde no añára. Añára thiañ saidde no, añára foicá saidde no, añára fet saidde no. Añára siyasi saidde no, añára amir goríbolla, zimmadari goríbolla saidde no. Añára hádimi goríbolla, koumor gulami gorídde añára. Tóile hás gorí onore hoóidde, añí uggwá koumor hádim gulam, one añáre mari félaile fariba, somosya nái. Lekin Islami torika loi jihad tán goríbolla hoóidde onore, mein hádof óibo de yían. Añárar Islami torika, Islami torika. Jihador nam di dusra ekkán ham goille, nam dode ekkán, ham goróde ekkán, yían fel thík ówa foredde ze, hás gorí. Aró onorar bútore zedún niki koumor fuain ókkol, juan fuain ókkol asé, onora hínore no maijjó. Zeto tonzimor óuk, héçe bútore añár dini pathor mazé añár fuain juan ókkol asé, añár komandar fuain juan ókkol asé. Añí hítarar loi, añí cúdu cúdu social media mazé hotá hoóidde no, añí hítarar loi fottí din amne samne hotá hoóir. Allah billah tillah hotá hoóir. Hítarattú añí hariyadde husar loidde. Hé bái, koumor fasad keéngorí goille furaibo? Koumor nattefaki, koumor kotol kotoli keéngorí goille furaibo? Ín ki onora goródde, ki onorar dhoóñr dhoóñr siyasi amir ókkol goródde? Ítara hoódde, añárar neta ketar galali goijjé age, galali gorí baade hoódde, ín beggún hítarar husuri. Añí onorar galali gorí no faijjum. Ki onora añárar baf ókkol, añára onorar fuain ókkol, cágirid fuain ókkol, añára onorar galali no gorír. Hás gorí Háfez Ataullah sábore hoóidde, one decór bútore asó, dec híyanor mazé one ekzon loi hás no óba. Wallah billah tillah, ar zodi one zodi loi faro dec híyan, añára loi dehó sai, loi dehó, keéngorí loi diba, loi dehó sai. Híyan no, añára uggwá social media mazé lombor di, lombor ibár mazé Khaled ók, onorattú ba Abu Ammar ók, direct añára loi hotá hoó. Islami torika loi jihad goríba né naki no goríba? Mein sual aiyédde yían. Añára onorar golti saidde no. Onorare esla goríyum de añára. Esla, koumore esla gorí diyum de. Manile maniba, no manile no maniba. Onorattú Folostinor mazé zendilla, Folostinor mazé cúdu Folostinor musolman ókkole jihad gorédde niki? No. Folostinor mazé Afganottú giyé, Folostinor mazé Pakistanottú giyé mujahid ókkol. Aró dhak koribi muluk zin asé, ínottú bicí giyé. Añárar decór mazé héndilla házar óiye asé, onora loi no zaror kintu. Ala inna nasrallahi qarib. Tóile onoralla nosrot ebbe dháka asé, onora no dekódde. Hás gorí añára yó onorar nosrot ebolla saidde. Añára onorar fasad saidde no, añára onorare beggún maf gorí diyum. Onora Islami torika loi jihad goró, hás gorí. Jihad hoóde yián córiyotor mazé yó jaiz asé, hókumotor kanun nozdikor mazé yó jihad hoóde yián añárálla bóli jaiz asé. Ar Arkanor maincólla jihad gorá hoóde yián jaiz asé. Tóile añára Bangladecor hókumottú aros goijjum. Ar onora zodi añárar hotár mazé no aiyó de tákile, añára onora dini tonzimolla, hás gorí Bangladecor ziín eçé ya hókumot boicé bútore apil goijjum añára. E tonzim inor neta ókkol ziín asé, inore onora dóri felo. Añára Islami torika loi zodi jihad no goríle onora dóri felo hoiyum. Dec yiánor mazé cúdu imma cahada maille no óibo, imma nusrot maille no óibo dec yiánor mazé. Dec yiánolla házaro cabab, házaro nojuwan ókkol kurban dói asé. Toi torika thík ówa foribó, hale ki? Kuran hádis loi torika thík ówa foribó. Te onorar haliya ziín, hoddin ódde ziín héçe manúic ókkol target goijjé onora, ítarare no maijjó meérbani gorí. Héçe gollot añárar decór nojuwan fuaindór, sáñti fuaindór mujahéd, mujahéd keéngorí hoiyúm? Tóile cabab fuaindór gollot nái éçe, onorar neta ókkolor, amir ókkolor gollot asé dé éçe. Añára meén buzí faijjí dé híyan. Añár loire musáfir bái ende bout, onorare bura bála hoór, aññí hín no sair, hás gorí Allar waste añára hín no sair, aññí ekzon no, añárar koumor zedún niki báfi faredde Bangladecór zominor mazé asé, Kuran hádis buzedde mastor ókkol asé, ítara yó onorar entezaror mazé, hotá yiánor awaz do onora. Tóile onora zodi añárar hotár mazé aiyó de tákile, añára onorálla nusrot aiyír. Añára no cúde, one dekíba, añára modot hontú hontú aní de, dec yiánor mazé, one ziyán parcom, ziyán bouta uçór, híyan de one social mediar mazé na uçódde. Hó, dec yiánor mazé tuñí bouta ziyán asé, yián hon kunar mazé ganaiyé de asé aijjó. Eto din óiye de, eto bosór óiye de, aijjó ganai no faro to. Hín one ekzon loi no óibo ba azi. Héçe hín de jihador ham de ekzone bogawot gorí goille jihad honodin tuáñre ekzone Allaye de asé dec loi dibo hon no hoó. Tuñí táko héçe, somosya nái. Onora neilto hoóidde no, onora amir ókkol neilto hoóidde no, dec yiánottú táko. Onora afosor mazé sula gorí koum loiyóre, koumor ziín sorbora, ziín buzé de, Kuran hádis buzé de, aleme din ókkol asé, mastor ókkol asé, ítarar loi onora sula goró na afosor mazé, keén goille bála óibo, keén goró na. Dec yiánor mazé añára ek sátta bútore dec yiánor mazé onora zodi razi ón, ek sátta bútore, ek macor bútore, ek bosóror bútore parcom alem turu bouta yián urai deháiyum. Allah billah tilla urai deháiyum. Folostinor dike zendilla modot zar, añára dec yiánor mazé modot aníyum. Wada didde, Allah billah tilla wada didde. In fokuwas goridde no, in de asé jútha hotá hoidde no. Kintu onora ki hoór? Hoódde yián añárar miras zobin, añára imma cahada, imma nusrot, héndilla maille no óibo dec yiánor mazé. Ono ekzonor dec yián ono ekzonor no ba azi. Dec yián fottí zonor hók, añárar hók de añára mati faridde. Añára dec yiánor no óitam buli añára mati no faittám. Zibá jihad asé, jihad íba de cúdu dec yiánolla hás no. One jihad zibá asé íba fottí decólla hás goró. Kintu añára decór fuain hísabe añára nizor decólla kurban, jan kurban goríbolla saidde, sóiyi torika loiyóre, Folostinor dikkiya. Allar waste, onora zedún báiyain no buzór, onora buzí aiyó goi. Ar onora zin ar usur fuain asó, hítara aillekinor zin juan fuain ókkol asé, hítara loi no mariba, hítara no mariba. Zin aillekinor fuain asó, onora ar usur fuaindóre no mariba. Hítara hono hosúri nai eçé. Ar dini paáñçor maincór loi fottí dine hotá hoir. Ítarare esla goríbolla saidde ai. Ettefak, ettehad goríbolla saidde koumore. Ítara hoódde añára amir ókkol, zin siyasi ókkol asé, ítarar huzuri eçé añára ki goittám, héen hoódde. Onorar guragune hoódde, óde dhoóñrgunor huzuri. No ki, dhoóñrgune huzuri goille guragune ki gorí de asé, yían thík gorí faribó. Te étella aññí awaz dite meérbani gorí, onora dhoóñror huzuri héçe, komandar ókkolor huzuri, neta ókkolor huzuri, siyasi amir ókkolor huzuri. Onora ekzonor amir, onorar ekzonor zaga no yían, añárar zaga, añárar baf dadinna zaga ódde. Héçe Rohingya añárar dec yíanor mazé añárar hún tolob gorér dec yíanor mazé. Añára rokto saádde. Añára Bangladecór zominor mazé gúm zai no faridde, étella onorár loi de asé, hotá iín hoó foredde. Onorá mari félai lodde añáráre. Hás gorí onorá, hás gorí koumottú ehón etemad ódde Amir Háfez Ataullar uore, one añárar loi direct social mediar mazé nohoileyó húfiya torika loi añárar loi hotá hoó. Onottú dec iánor mazé jihador torika thík gorá foribó, aró sáf gorá foribó. Híin añáráre Afganistani mujahid ókkole hoódde híin bekkún. Pakistanor mufti ókkole hoódde. Onoráre keéngorí onlainor mazé asé, edin hotá buzáitam. One dec iánor mazé onor kual hás no goijjé dec iánoré. Am goró dec ián. Añárar hók dec iánor mazé. Añára onoráttu thiañ saidde no, foicá saidde no. Añára onorár netagiri saidde no. Onorár gollot saidde no. Añára onorár beggún maf gorí diyum. Añára onoráttu thiañ no loiyum, kessú no loiyum. Añára jane male aiyédde dec iánor mazé kurban goríbolla, sóiyi cáhadot óibolla. Onorá aijjó ki imma cáhada, imma nosurot marar dec iánor mazé. Musáfer bái, añár loi lombor social mediar mazé zibá diyé, íbar loi añár loi hotá no hoibá onorá. Añí direct amir ókkolor muháteb gorí diyum. Ede onorár dhikká kaed, onorár dhikká amir házaro asé. Onorá héndilla amir ókkol modot loó na. Onorálla dusára mulukottú modot óiya asé. Ede dec iánor mazé añárar decor manúicoré no buzé de. Añárar decótta maincé kessú no buzé híin. Dec iánor mazé cúdu awam óile no óibo. Awam ókkolottu jihador mazé golot óit fare. Héçe alem ó laibo, boro boro talibe elom ó laibo, héçe mastor ókkol ó laibo. Dec iáne hár tobkar manúic tolob gorér. Onorá aijjó ki hoór? Óde añár bafdadinna zomin. Añár bafdadinna zomin ián, one soó, añí dec iánor mazé foida óiyi de. One dec iánor mazé dhahait hodún loi goilló de. Híin cúri de félai híin, añára aijjó hotá ián no hoitó sair ki, onor bodnam goríbolla no sair añí. Wallah billah tilla onorár bodnam goríbolla saidde no. Hás gorí Allar waste. Illa billah fi sabilillah hás goillé. Elai kalimatullah, elai kalimatullah niyote goró. Onor parcom ziyán asé yián cúdu social mediar mazé uçáre no óibo, dec iánor honó kunar mazé garáiye de hoó aijjó. Mog bagi de dec iánor mazé gará félaiye. Onoráttu gairot nái? Hó. Dec iánor uttor lóti dokín foijjonto age fata gorí félo. Ontu Busidong hári foijjonto dec iánor fata gorí félo. Keéngorí goríba de? Iánor mazé onoráttu asbab óiye buli hoóre híin ki goródde? Jihador tertib, ehtiyari tadabir, hékmote amaliyat cúru goró onorá dec iánor mazé. Onorár hékmote amaliyat thík noór, ehtiyari tadabir thík noór, onorá de asé, torika thík noór. Onorá de kisór? Koumor gollot. Ar zonor gollot rudu no saibá. Ar zonor ikká ologgúa sai dite nizor ikká huwai ri hén só age. Añárattú edún akol diya no forer onoráre. Ala akiri takfihil ishara. Ishara goille kafi ói zargói social mediar mazé. Añára hédun hotá hoi no farir. Onorá honó báiyain añár loi hotá no hoibá. Añáttu onorá honó báiyain onorár hotá laadde no. Añárattú amir thík gorá foredde. Commander ókkol thík gorá foredde. Siyasi zin sorbora báiyain ókkol asé, hín thík gorá foredde. Añára koumor cabab ókkol, koumor juwan juwan bahádur fuain ókkol. Te hás gorí dec iánor mazé one ekkán hás goró. Uttor lóti dokín Busidong foijjonto kuare. Onoráttu asbab zedún asé hédun. Yá baade fottí kuna kuna manúic onoráttu no táke de añára dir. Zendilla uttore one táikko, héndilla doóine onottún aró manúic bicí dóro. 1 góntat, 1 minitot, 1 sekenot dec iánor mazé hámela goró. Borfur dúa gorí félo dec iánor mariyóre. Keéngorí? Hár mapparar mazé zaiyóre dec iánor. Onorá cúdu añáráre eddúr goillé óibo, dec iánor mazé hoddúr engole modot. Añára dec iánor mazé eddúr modot saidé onorár. E gurúfor mazé one cúdu 10 10 otóba 20 20 añáráre ki do? Asliha do. Ar kissú bum tum táile do. ar kissú dhurum turum táile do, somosya nái. Dec yíanor mazé ek kunattú jihad goille no óibo. Dusra kunat aigiyé goi, tesra kunat aigiyé goi, zendilla Folostin ot gorór, héndilla goró na, no. 1 góntat, 1 minitot, 1 sekenot dec yíanore fani gorí felaiyum añára, incállah. Añáráre Allaye hédun buz ókkol dir, Kuran hadisottún, héndilla añára zedún eskulor mazé fonná foijjí, eskulottún dec yían zin ticcár boinné ítara yían mehesus gorí faijjé. One cúde suru gorí suru gorí, 2017 mazé zibá goijjíla, híba goillé no óibo ham. Héçe tuñí ar sur nái, héçe dec yíanor mazé. Dec yíanor, dec yíanoré eddur gorí bade añárar gumanor mazé no accíl. Añárar maa boin engori, engori añára dec yíanottú engori nelai dibo de, ettorfia gorí añára gumanor mazé Allah billah tila no accíla. Te hé hás gorí tolla hoóidde añára, one zendilla uttoror mazé zaiyóre manúic loi zaiyóre dhothi táikko, sabet kodom táikko, héndilla dokínor mazé yó zoóne. One no zaile añára zair. Thík asé né? Onorar ducmoni gorí de no, onorar bagawoti gorí de no. Onottú héçe ehón hodún manúic asé, 1000 asé de né? One aró añárar torfóttu 1 lak, 1000 lailé lo, 1 lak lailé lo, somosya nái. Héçe doine 1000 dile, uttore 1000, Busidong harir mazé 1000. Asbab hédun nái de né, no táile aró hom goró manúic, somosya nái. 1 góntat, 1 sekenot fire cúru goríyum añára. Ítara añára loi keéngorí faredde? Añára musolmanor cabab ókkol, musolmanor imandari alem ulama keram ókkol, musolmanor imandari mastor ókkol, añárattú iman asé añárar bútore. Añára cúdu dec saidde no. Añára dec inor zedún niki Mog koum asé, kafer koum asé, ín ek sáñte moribálla saidde. Ekku fúañre, Mog fara zedún asé, ín ekku fúañre zolai di felaiyum de añára. Cúde suru guru suru guru maille no óibo. Ítara maijjé fura, ítara somod ítar. Ítara bilkul decor mazé ar hamla no goriba. Onoráttu zodi zin social mediar mazé asbab ókkol dehór, onorár gonimot ókkol dehór, hín óile manúic nái de né, manúic dito onoráre, manúic loó na onorá, onorár loi rabita goró na. Khaled, commander, rabita gor onorár loi. Amir, Hafez Ataullah, onorár loi rabita gor. Thík asé né? Ar zedún neta ókkol kólor onorár, zeto tonzimor neta ókkol onorár kine firkabondi no sair. Aró onoráttu zodi endilla azu lage, añárar loi rabita goró. Eçe ar dusra mulukottu añárar loi rabita no goijjó. Añárattú onorár thiañ lagedde no, kessú lagedde no. Bos, añára koumor hádem, koumor gulam añára. Onorá añárar hoddúr mari félo añáráre. Acá gorí buzí faijjó, social mediar mazé edún hotá hoilé bála no. Bicí kúli kúli hotá ókkol hoói diyé onoráre. Onorá mazi mazi zin golot ókkol goijjó, ín beggún maf gorí diyé Allah billah tilla. Allar waste onorá Allattú maf só, toba goró, añárar loi de asé ekkán ahad nama goró.